Angni bimingko Lucky Stone R Sangma minga. Garoland State Movement Committee, GSMC, Southern Zone-ni co-chairman. Ia jani 20 tarikko Garoland State-na Baghmara South Garo Hills-o tom·bimonganiko ong·atenga. Ia tom·bimonganio gipin state-rangoni an·tangtangna state-ko dabigiparang bakko ra·na re·baenga. Iachi indake pilak A·chik a·songo songdongenggipa nokma soldarangko dingtang dingtang gadango songko nokko dilgiparangko ma·gipa, pagipa, jongada noabirangko Garoland State-na tom·bimonganio chakchikgija re·bae bakko ra·e pachina na·simang sakantiko mol·molata. A·chik a·song tangbangchina, Garoland State ong·bachina sakantikon mitela.